Assalamu alaikum. Así aziya añí 10 kelasor eggúa kabbiya. Yar age añí duwá tulí félaiyí. Onoráttu zodi saité mone hoódde óile, zibá niki Tigón Paint Nirain Sing asé, Tigón Paint Nirain Sing zibá asé íba dónik, ebong areggúa asé Namatui Megololin zibá niki kabbiya asé, ibáre saiyéne onorá uottú zai sai goittá faribá. Tóile aziya asíyum de añí zibá niki Wenji Pedita Yazaye gangor eleka mazé zai gangor kaháni lekí deháiye. Ei gangor kaháni lekí deháiye de ibá óiye de zóror mousumot zibá niki Watan Kala Mouja Deling hoine zibá kabbiya lekké Wenji Pedita Yazaye, ibáre deháiyum de añí aziya. Tóile ere Wenji Pedita Yaza, zeñtté niki Wenji accíl, íba safate bicí kabbiya lekíto ebong oinno oinno sa ókkol lekíto. Íbattún kessú lekíto mone hoilé íba agottún real life or mazé ói ki noó índore, góthona índore talac goré. Talac gorí baade honnór mazé zailé íbaye bála gorí ekkán kabbiya lekít faribó. E kabbiya íbaye not zaiyéne baade íba kaháni ókkol sair, environment or kaháni saiyéne baade íba ere leké. Tóile ekkale Wenji Pedita Yazaye zóror mousum mazé ekkán gang farat giyé, gang farat giyé de thaim mazé íbar zin niki Wenji dress asé, Wenji dress índore kúli félai, eñte tameng maincór moto goríne íba zaga yíanot giyé. Zaga yíanor mazé zaiyéne baade duróttun táiyene, hoddin tákene, ekkán gorifi hálot loiyéne soledde eggúa alcas goréde maincór kaháni lekké. E kaháni mazé lekké de, íbaye nize nize sai baade íba hono gorifore insa gorí lekké de noó, íba gorif ókkolore dei no fari lekké de noó, ze tará niki asú mimu ókkol noó, asú eng ókkol noó, ze niki asú ya loine ta saingo goré de, éilla ze niki tamem pidu ókkolor buli hoine, tamem pidu ókkolore kojin sa gorí lekké de eggúa kabbiya. Tóile ei kabbiya mazé saiyum de añára, zin niki alcas goré de manúic ókkol asé, ei alcas goré de manúic ókkole keén keén gorí duk gorí ene ítara nizor fetthó nize sali. Yíanore deháiyum de. Tóile ei kabbiyar gán moksúdtan buzáiye de, arekkán buzáiye de, Wenji Pedita Yazaye, alcas goré de manúic ókkol nizorá gorif óileyo, gorif gorifor hálotor mazé tákileyo, ítara honó ekkán ham goríbar cót, alor bilor ham goríbar cót, kúci aci gorí ene goré de yíandore deháiye. Aró fúañti fúañti ezzone noó goré de, ezzone noó sirif goré de, góror mazé zedún niki manúic ókkol asé, manúic índe mili zuli ene goré de kaháni gándore buzái deháiye. Aró ei kabbiyar mazé buzái deháiye de, aró kessú buzái deháiye de, e Wenji Pedita Yazaye zar kahánire buzái deháiye, iín nozorot bácibolla deháiye. Ere eggúa al goré de manúic deháiye, ar eggúa al goré de manúic íbar bou deháiye, ar hodún fuain sáin deháiye. Ei kaháni gándore añí Wenji Pedita lekké de, Wenji Pedita Yazaye lekké de, zibá niki Watan Kala Mouja Deling kabbiya asé. Íbar mazé añí foillar fottóm part dónik, ar eggúa second part or mazé duwá gorí ene buzái deháiyum. Tóile foillar fottóm part zibá asé, íbare añí cúru gorí de. Zeñtté niki e Wenji Pedita Yaza íba zeñtté niki giya mazé giyé, gang eleka yíanor mazé giyé, deké de eggúa elekar manúic, eggúa alcas goré de manúic, nizor fuain loi, nizor bou loi, nize loi ene baade alcas goitté zargói, zin kessú luwa foré, nahol luwa foille nahol loiye, goru luwa foille goru loiye. Zeñtté niki zargói, zargói thaim mazé kessú kessú fuain, alcas goré de manúic íbar fuain, letammar fuain, kessú kulor loi de éilla fuain, kessú áñçe de éilla fuain, kessú ambure de éilla fuain, éilla óile gura gura fuain ókkol zun asé unnún. Ín beggín loi zeñtté niki giya mazé zargói, alcas zargói. Eén thaim mazé zór ókkol der, alcas goré de manúic zibá asé, íbattún zani niki hoor ókkol asé, hoor ókkol ín gorif hísafe, hoor honó dami dami hoor fini no fare, lal mikká uggúa fori diyé, baade fara cura, fara cura bazu gat diyé, fara cura hoor fen finde, éilla gorí gorí zehoto gat diyé ne, zehoto zar, alcas goittó zar, eén thaim mazé zór dónor zoriya hoor soor ókkol bizi giyé, e bizi niye ar notun hoor ókkol abar fuana hoor ókkol ar fini no fare. Ar fuain sáin zun asé, unun zehoto bizi giyói, maa bafe zone uggúa uggúa fua loi ene baade ki goijjé buli hoilé gorom um diyé, maa bafor um diyé. Zeñtté niki giya zór céc ói giyói, bou zamai dunúzon, bou zamai alsóito laimmé, bou ela ki goríbo bóle, zamai to alsór, zamai alsóiya óile añára górot zaine ki háiyum? Éilla báfi baade, ó fua zetará niki áñçi fare, ar zetará niki duñrit fare, dhoóñcca dhoóñcca fuain asé, ún loi, maa loi, bafe alsódde kuñçá índor mazé zai, bafe alsódde íni sai sai, bafe alsódde, lamba mikká uggúa, serem buli hoó, lamba mikká uggwá fanduk, fanduk uggwá galot diyéne, ek kuñça bade ek kuñça, ek kuñça bade ek kuñça, éilla gorí gorí ene sói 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 zargói. Tóile ere zeto bafor ham bafe gorér, ela maa duni fuaindor ham ki buli hoilé, maye ki gorér buli hoilé, fut ziyán loi miyai zuwai ene, beng zin dóra foré ni beng dórer, isa mas zin dóra foré ni isa mas dórer, hak zin feñça foré ni hak feñçar, oinno oinno totor hare zin feñça foré ni, bilot sisini zin asé ni beggín dóre feñçai cuñçai ene, hoilla mazé boijjé, hoilla buzai saiyé de, íbaye falaing buli hoó, añára hoói de turum. Turum mazé zin fai nin, beng óite cóho, kiyu óite cóho, ók óite cóho. Baade ar kessú asé, piloyo, piloyo hoói saiyé de, añára hoói de giya hak, naric hak, naric hak zin asé, ín ó de cóho. Aró bilor mazé oinno oinno fata cóho, tuñi cóho, ful cóho, zin fai, ín miyai zuaine giya mazé boijjé. Dura mazé ziba asé, íba mazé boijjé. Ziba niki añí hoilam ehón turum. Turum mazé boijjé. Bori tori baade zeñtté niki zamaittún zeñtté asar goijjé óiye, góror guccí tiya beggún abar fresh ói, bilottú fresh ói baade góror mazé ai, dua di gorí ene ela salon fat diyé. Salon fat diyé de ere salonor mazé moris use goijjé de, zin niki añára hoói cilitta morisor moto moris, zin niki uwa uwa dainna moris asé, enin uwa uwa dainna moris, cengaiyo buli hoó. Ei cengaiyo zin asé, ín loi ene kessú hañzi banaiye, kessú salon fat diye, gorom gorom zehoto hár, itarattún zehoto zal o zal, gorom o gorom, en gorí zehoto hár, uha uha gorí ene itara awas ókkol de. Tóile awas ókkol zehoto der, ela salonor giya mazé bátor mujlisor mazé sairó dhakottu boicce de re, zun niki nizor fuain sain zedún asé, fuain sain un to, añára zehoto, añára hoito saile, añára óilam de gangor fuain, gangor fuain hísabe añára eto tonor fuaindottu bare akkana gorí atteng doro, atteng doro mani hoile hoile añára honekkán haz gorí, zehoto haz gora mazé zehoto atta doro ói giyói, mani meçi kura za, gas haça za, ebong oinno kessú gora za no zoriya zeni atteng doro ói giyói, ebong tonor fuain zedún asé, ítara zehoto haz sarbar no gore, duk no gore, ítara gakkán norom sorom. E hayo, zun niki asar gore de family íba mazé zun niki manúic fuain sain asé, ono beggún doro moro. E doro moro fuzzi ain dore sairó dhakottu loi, bátor mujlisor mazé loi, zar zar bode tete uha uha gorí gorí ene, dondor gorac di dene hána ókkol hár. Yián óilde, e Wenji Pedi tai asaye, ar zonor nozoror mazé direct dahá za fán kahanire buzai dahái de. Ibá óilde Wenji Pedi tai asaye lekké de, Watenghala Mujadilin hoóde kobbiya ibáre añí Rohingya hotát buzai di di. Añí onoráre abar sal óiyene ar uggwá video mazé buzai daháim, incállah. Assalamu alaikum.